Oke, selamat datang di channel VN2ND. So lama kita nda upload video dan hari ini kita mau upload video, mau hibur pa ngoni. Oke, jadi pasti ngoni punya tamang. Ngoni pe tamang itu beda-beda karakter semua. Nah, hari ini kita mau bahas soal tamang-tamang yang beda-beda karakter. Oke, yang pertama, tamang yang jam karet. Jadi begini, biasanya ngoni baku janji toh di WA atau di mana, kayak baku telepon, tanya, "Eh, baku dapa di tampa ini nih jam 7, jam 7 malam." Oke, dia balas, "Oke, jam 7 malam." Jadi ngoni so di sana, ngoni yang setiap kali on time, datang tepat waktu, so di sana, so batunggu jam 7, ngoni babilang di grup atau batelfon pa dia, "Kita so di lokasi, ngoni di mana?" Nah, ada yang bilang jam 7, yang pertama itu dia bilang jam 7, akhirnya dia datang jam 8, jam 9, jam 10. Ada juga yang lebih sadis, guys. Jadi ketika ngoni bilang, "Eh, kita so di lokasi jam 7 ini, kita so di lokasi," dia balas di grup, "On the way." On the way itu dia, 2 jam dia baru mo sampe. Padahal depe rumah cuma dekat dari tampa itu. Mungkin cuma 10 menit, mar sampe 2 jam dia sampe di situ. Oke, ada lagi tamang ketika ngoni baku dapa di satu tampa, di rumah kopi, rumah makang, tiba-tiba ngoni pesan makang, akhirnya dia sampe, "Eh, bayar akang pa kita." Padahal dia ada doi. Tamang suka minta traktir begitu, biasanya banyak sekali. Nah, dengan perbedaan seperti itu, mungkin itu yang bikin torang pe batamang itu lebih enak dan nyanda monoton. Jadi ada depe, ya, depe statistik. Jadi setiap tamang itu beda-beda, no. Deng ada lagi satu tamang yang dia nimbole ator. Jadi ketika ngoni ada bahas satu pembahasan, ngoni bilang, "Oh, harus bagini." Nah, ini tamang yang nimau mo ator, dia mau harus bagitu. Jadi ngoni bilang A, dia bilang B. Jadi ngoni nda boleh bantah pa dia. Ada le tamang ngoni bawa satu kata, dia so 1000 kata. Deng ada le tamang yang suka bajanji, "Kita mo datang, batunggu di sana." So batunggu 2 jam, akhirnya dia datang. Oke, begitu mungkin saja for tamang-tamang yang ada. Kita dari Vian, channel VN2ND, mengucapkan selamat menyambut tahun baru 2020. For tamang-tamang, mohon minta maaf kalau kita ada salah. Oke, see you next. Dadah. For tamang-tamang yang huangango, latabu, apa tu depe nama? So boleh bertobat, so 2020, rubah itu kalakuan, kong jangan terlalu banyak latabu. Boom shaka shaka, everybody have to rock now. Boom shaka.